budżetu z miasta, oczywiście z całym układem, tak? Nie to dla siebie, do miasta chyba, nie? Druga sprawa, dostałem 60 000. To jest parodia, nie robi tego dla siebie, robi to dla kibiców, robi to dla miasta. No właśnie, dlaczego ja mam oddać majątkiem własnym teraz? No dlaczego? Powiedzcie mi dlaczego. No bo wy się posłujecie do... Proszę? Powiem tak. W tej chwili jesteśmy po uchwaleniu budżetu, już dawno Rada uchwaliła budżet. Po uchwaleniu budżetu państwa okazuje się, że nasz udział w dochodach budżetu państwa, który jest nam należny z naszym dochodem własnym, jest niższy, aniżeli został dla nas zaplanowany. Rada na najbliższej sesji będzie zajmowała się cięciami tego budżetu. Nie, ja rozumiem. Ja będę musiała ale pani skarbnik, ja rozumiem. Niech miasto powie, niech nie będzie siatkówki, nie będzie koszykówki, niech nie będzie spływania, niech nie będzie hokeja. A dlaczego nie? No, a zrobisz prezesu złodziei? No niestety, ja dzisiaj wychodzę na złodzieja, bo ja oczywiście zapłacę pieniędzy. Bo no niestety, pani skarbnik, taka sytuacja jest. Ja taką sytuację, że mi brakuje 20 000 złotych. Pani skarbnik, pani nie ma bo... Dlatego, że my cały czas przez 9 lat powtarzamy, że chcemy mieć kryterium. To nie znaczy, że jeżeli wiadomo, że jest budżet mniejszy w danym roku, to są mniejsze dotacje proporcjonalnie do tego, tak? Ale my chcemy te kryteria znać. Ale jeżeli nie znamy kryterium i pan Sobolewski obraża się na mnie, że powiedziałem, tak, będę mówił, że to jest oszustwo, bo przy tej sali, tu w ubiegłym roku mówił o tym, że będzie starszy, że było 2%, tak? Zmniejszy się budżet, ale zasad nie ma dalej, tak? Zasad, reguł nie ma. Dzisiaj państwo między sobą, to jest śmieszne, między sobą dyskutujecie, zaprosiliście nas niepotrzebnie, kompletnie, bo projekt taki powinniście nam dostarczyć do klubu, powinniśmy odebrać, a ze sobą powinniście sobie porozmawiać i uzgodnić, a wy dzisiaj między sobą dyskutujecie, kłócicie się o coś, co jest śmieszne kompletnie, kompromitujące. I radnych, i zarząd. To tak nie może być. W tym mieście każdy z nas płaci podatki. Proszę Panią, dodatkowo przyjmujemy klub, dajemy pieniądze na to, społecznie pracujemy. Nie może być tak, że ja przychodzę na takie spotkanie i zastanawiam się, po co ta rada jest? Po co ten zarząd jest, tak? Dlaczego tak nieudolnie pracuje, że nie potrafi między sobą usiąść i opracować tego. To jest śmieszne, proszę Panią, i nie wierzę w to, co Pani mówi, bo to można te ogólne zasady opracować. O tym przez kilka lat każdy z przewodniczących Rady Sportu mówił o tym. Zapraszał nas i kończy się na tym, tak jak Grzesiu powiedział, że my z własnych kieszeni po 200 000 musimy wyłożyć. My pracujemy, pomagamy dla miasta, jesteśmy mieszkańcami tego miasta, społecznie tu mieszkamy, to wykładamy swoje pieniądze i Państwo współpartycypujecie w tym, tak? Współpartycypujecie. Jeżeli Wy nie chcecie współpartycypować, to z jakiej opcji my mamy dawać pieniądze? Po co? To jest śmieszne. Mogę? Dziękuję. Proszę bardzo, Panie Skarbnik. Przepraszam.